Bali, andito kami ngayon ulit sa Kamiling Tarlac sa Barangay Kanyag. Bali, ang dumayo dito si Rani ng Manawag versus kay Idol Pidot. So, start na. 7K ang pusta. 1-0. All one. Two one. All two. Three two. All three. Four three. All four. Five four. All five. 6-5.
7.5. 8.5. 6.8. 7.8. 9.7. 8.9. 10.8. 11.8. 12.8. 9.12. 13.9. 14.9. 15.9. 16.9. 10.16. 11.9.
11:16. Twelve 16. Seventeen 12. Thirteen 17. 18-13. 19-13. 14-19. 15-19. 16-19. 17-19. 18-19. 20-18. 21-18. 19-21. 20
22.19. $23.19. $20.23. $24.20. $25.20. Bale, panalo ang Tarlac. 7K.